မင်္ဂလာပါ။ယခုပို့ချပေးမဲ့သင်ခန်းစာကတော့အဝေးတင်တက္ကသိုလ်စတုတ္ထနှင့်သိပ္ပံယူပဗေဒအထူးပြုကျောင်းသားကျောင်းသူများအတွက်နျူကလ িয়ার ဖိစစ်ဘာသာရပ်မှာ Detection of Slow and Intermediate Neutrons အကြောင်းပဲဖြစ်ပါတယ်။ဒီသင်ခန်းစာမှာ1 Neutron Detectors Neutron Time ကိရိယာများ2 Detection of slow neutrons, neutron နည်းများစမ်းသပ်တိုင်းတာခြင်း3 slow neutron detectors, neutron နည်းတိုင်းကိရိယာများ4 activation method, မိုးစွာနည်းလန5 scintillation counters for slow neutron detection, neutron နည်းစမ်းသပ်တိုင်းတာခြင်း3ရောင်ပြောင်းတောက်ရေတွက်စက်များ6 photographic emission in cloud chambers as slow neutron detectors.Neutron နေတိုင်းကိရိယာများဖြစ်သုံးသောအလင်းတိစေတာနှင့်တိမ်ခမ်းများနှင့်ခေါ် Detection of Intermediate Neutrons အလယ်လက် Neutron များစမ်းသပ်တိုင်းတာခြင်းတို့ကိုပို့ချပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။1. Neutron Detectors Neutron တိုင်းကိရိယာများ Neutron မှာလျှက်စက်မရှိတာကြောင့်ဝတ္ထုတွေကို Ionization Ion ဖြစ်ပေါ်စေခြင်းမရှိပါဘူး။ဒါပေမဲ့ Neutron တွေရဲ့စွမ်းအင်နေတဲ့အခါမှာတော့နျူကလ িয়ার တုံ့ပြန်မှုတွေမှာပရိုတောဂျူထရောအယ်ဖာစတဲ့လျှက်စက်ဆောင်မှုတွေကိုထုတ်လွှတ်နိုင်ပါတယ် First Neutron အမြန်နျူထရောများဟာရုံးပြန်တက်ခိုက်ခြင်းဖြစ်ရများနဲ့ Require Neutron စုပ်ကန်နျူကလ িয়ার များကိုလည်းထုတ်လွှတ်နိုင်ပါတယ်ဒါကြောင့်နျူကလ িয়ার တုံ့ပြန်မှုတွေမှာနျူထရောကြောင့်ထွက်ပေါ်လာတဲ့အဲ့လျှက်စက်ဆောင်မှုတွေဟာဝတ္ထုတွေကိုဖြတ်သန်းသွားတဲ့အခါမှာတော့ionization ion ဖြစ်ပေါ်စေခြင်းဖြစ်နိုင်တာကိုတွေ့ရပါတယ်ရေပုံရအားဖြင့် detection of neutrons neutron စမ်းသပ်တိုင်းတာခြင်း3တဲ့စီးမျဉ်းနှစ်ခုရှိပါတယ်အဓိပ္ပာယ်ကတော့1 counter ရေတွက်စက်တွင်ထက်သွင်းထားသောဝတ္ထုမျိုးစုံ၏နျူကလ িয়ার များနှင့် neutron တို့၏နျူကလ িয়ার တုံ့ပြန်မှုများမှထွက်ပေါ်လာသောလျှက်စက်ဆောင်မှုများကိုအသုံးပြုခြင်းပဲဖြစ်တယ်ね neutron များနဲ့အပြန်အလှန်တက်ရောက်ပြီးစုပ်ကန်ထွက်လာသောပေါ်ပါ drusen နျူကလ িয়ার များ၏အကျိုးရလတ်ကိုအသုံးပြုခြင်းတို့ပဲဖြစ်တယ်။ detection of slow neutrons neutron နေများစမ်းသပ်တိုင်းတာခြင်းမှာတော့ပထမနည်းနဲ့ပြုလုပ်ထားတဲ့ကိရိယာများကိုအသုံးပြုပြီးတော့ detection of fast neutrons အမြန် neutron များစမ်းသပ်တိုင်းတာခြင်းမှာတော့ဒုတိယနည်းကိုအသုံးပြုတာတွေ့ရတယ်။လျှက်စက်ဆောင်အမှုန်များဖြစ်ကြတဲ့ proton, neutron, alpha စသည်တို့ကိုတိုင်းတာရာတွင်အသုံးပြုသော production of ionization ion ဖြစ်ပေါ်စေခြင်းကိုအခြေခံပြုလုပ်ထားတဲ့သမယိုးကျ particle detectors များကိုအနည်းငယ်ပြုပြင်မှုပြုလုပ်၍ neutron တိုင်းတာမှုနှင့်အခြားတိုင်းတာမှုအမျိုးမျိုးတို့တွင်အစဉ်ပြေသောကိရိယာများဖြင့်အသုံးပြုနိုင်ပါသည်အထူးသဖြင့်စွမ်းအင်နှင့်နျူထရောများအတွက်အခြားနျူထရောတိုင်းသာသောနည်းလမ်းမှာနျူထရောကြောင့်ဖြစ်ပေါ်သောနျူကလ িয়ার တုံ့ပြန်မှုများမှာရေဒီယိုသတ္တိကြွအိုက်ဆိုတုပ်များထုတ်လွှတ်မှုကိုအခြေပြုထားသောတိုင်းတာခြင်းဖြစ်တယ်။နျူထရောတိုင်းတာသည့်နည်းလမ်းများကို detection of slow neutrons နှင့် detection of fast neutrons ဟူ၍အုပ်စုနှစ်ခုခွဲခြားနိုင်တယ်။အခုဆက်လက်ပြီး detection of slow neutronsneutron နေများစမ်းသပ်တိုင်းတာခြင်းအကြောင်းကိုပို့ချပေးမှာဖြစ်ပါတယ် slow neutron detection အတွက်အသုံးများတဲ့ nuclear reaction များကတော့ neutron alpha reaction ဖြစ်တဲ့ boron neutron alpha lithium 7 plus 2.79 mega electron volt boron neutron alphaLithium 7 star plus 2.31 mega electron volt lithium 6 neutron alphaTritium 3 plus 4.79 mega electron volt များပဲဖြစ်တယ်။အထက်ပါ nuclear reaction များထဲကဒုတိယ reaction မှာ protest neutron lithium 7 star ဟာ excitation energy တက်ကြဆန်းအင် 0.48 mega electron volt ရှိတဲ့ excitation state တက်ကြချိန်မှာဖြစ်ပေါ်တာကိုတွေ့ရတယ်။ Now nuclear reaction တစ်ခုကတော့ neutron proton reaction ဖြစ်တဲ့ helium 3 neutron proton tritium 3 plus 0.764 mega electron volt ပဲဖြစ်တယ်။အ
Atapa nuclear reactions lekuha inverse prosti alien ilangen go diet chojade lance tame neutral cross sections jima to apo neutral cross sections shire. Taja eri nuclear reaction rego detection of tame neutral apo neutral santa time twa chima atombu bare. Duria reaction ma twalare protest nuclei lithium 7 star ha gamma ray go tolo biro. Ground state ကို ရောက်ရှိ သွားတာ တွေ့ ရ တယ် ခု တစ်ခါ slow neutron detectors neutronation ကြိယာ များ အကြောင်း ကို ပို့ ချ ပေး မှာ ဖြစ် ပါတယ် neutronation ကြိယာ များ က တော့ 1 boron trifluoride အချို့ တူ ရေ တွေ့ စစ် 2 boron အလွှာ အုပ် အချို့ တူ ရေ တွေ့ စစ် 3 helium 3 အချို့ တူ ရေ တွေ့ စစ် 4 ဈာညာ ရောင်စင်တိုင်း ကြိယာ နဲ့ ငါကွဲကြည့်ချင်းရေတက်စက်များပဲဖြစ်တယ်။တက်ဘိုရိုထရိုင်ဖလူရိုက်အချို့တူရေတက်စက်ဘိုရိုထရိုင်ဖလူရိုက်ကောင်တာကိုလောင်းကောင်တာလို့လဲခေါ်ပါတယ်။ရင်းမှာစတိတ်လက်စတီအလူမီနီယံသို့မဟုတ်ကော့ပါဖြစ်ပြုတ်လုပ်ထားသည့်စလင်ဒါပုံကက်တုတ်နှင့်အချင်း 0.5 mm ခန့်ရှိတက်စတင်သို့မဟုတ်နီကယ်ဖြစ်ပြုတ်လုပ်ထားသောဝင်ရိုးတစ်လျှောက်ရှိအနုဝိုင်ယာပါရှိပါသည်။ကောင်တာကိုအချင်းရှင်းလင်းမှရှိစလင်ဒါပုံဖျောင်းအတွက်သို့နှိမ့်ယူထားသည်။အထက်ပါဖျောင်းပတ်ပတ်လဲတွင် slow neutron စောင်းအင် အတိုင်းတာတော်တော်များများထိနျူထရောတိုင်းတာမှုစွမ်းရည်ဂိတ်တည်ရှိတာကိုတွေ့ရတယ်။ကောင်တာနှင့်ဖျောင်းကာယံသည် Kuching Timaro, Boro Trifluoride Counter I Leaha, 1.8 meter T Shibi, a chinga 5 centimeter T Shide, Tangwe P Amya Mabi, Buding a dog counter Amyagule, don't you lay Shide. Figure 1 ma pop yatare bongaro, Payamte ma mutare, Boro Trifluoride proportional counter, Boro Trifluoride, 2 to ye dress ye, bombe pipare. Ne, Bolo Arao, Chu to ye dress it. Bolo go de counter ye, deminavima, area de demu, 1 mg/cm² tissue do, Bolo Ara, si den otabi, a drain by maro, slow neutral miajao, Bolo de neutral effa nuclear reaction pipo bare, a deminavima shide, Bolo aluagado, a buso jessie a pit don't you bare. Counter ye efficiency, swan ye bo gounsy put a dre, jewado, borotin, iso togo, a don't you nine barre. There's a sound monocoup today, 2 helium 4 net 3 lithium 7, satiruha, such in peco, yisha jabi, jindo tema, a motocuta, counter at window, wayam 90, lime jago, tolo 90, boro aloa drema, there's a sound among yaye, swan in social mushidaja, boro gote, counter miaha, jinna laude, county. Brito, ye dremu pin in Mingui Mishirago, do yare. Tho, helium 3 choto ye dress it. Helium 3 proportional counter hale, Boro trifluoride counter ghetto bay, counter rim pitato, helium 3 gas a drain pipoti, tame neutrons nya jau pipoto, nuclear reactions nya ma tainta nito, limpia go, tope 90, proto asashito, lesser sound momiago, tolo bide. ဤကောင်တာများဟာPR မြင့်တဲ့အခြေအနေမှာလည်းအလုံးလုံးနိုင်ပါတယ်။လေဆက်ဆောင်အမုံတစ်ခုဖြစ်တဲ့2ဟီလီယမ်4နဲ့3လီသီယမ်7စသည်တို့ဟာစက်ကျင်ဖက်ကိုရေရှားကြပြီးရင်းတို့အထဲမှာအမုံတစ်ခုသာကောင်တာအတွင်းသို့ဝင်ရောက်နိုင်ပြီးလိုင်းဖက်ကိုထုတ်လုပ်နိုင်တယ်။ဟီလီယမ်3ပရိုပိုရှင်နဲ့ကောင်တာများဟာလော့ခရော့ဆက်ရှင်အော့ဖ်ဒါရီယက်ရှင်ကြီးမားသောနျူကလ ီယာ တုတ်ပြန်မှုခရော့ဆက်ရှင်တန်ဖိုးရှိတာကြောင့်ဘိုရိုထရိုင်ဖလူရိုက်ကောင်တာများထက်အက်ဖီစင်စီပုံမြင့်မားတာကိုတွေ့ရတယ်။လေးဈာညာရောင်စင်တိုင်းကြိယာဘိုရိုကုတ်တဲကောင်တာတွင်လျှက်ဆက်ဆောင်အမုံတစ်ခုဆုံးရှုံးသောပြဿနာကိုဖြေရှင်းနိုင်ရန်အတွက်နျူထရောကောင်တာများကိုလျှက်ဆက်ဆောင်အမုံတိုင်းတာသောဒီတက်တာစ်နှစ်ခုကြားတွင်ဟီလီယမ်3သို့မဟုတ်လီသီယမ်6ဖြင့်ပြုလုပ်ထားသည့်
radiator apu sop jesi alwa ba taku, janya ta to, ponsan pieti saula jade, lesser sound reaction proton a kugu, the piane pong yi tang dare, ya to, lime jabama nati, amona ku e, swan in pong lene, diet chujare, ta jiao, e counter amusati, gang modo, neutral spectrometers, neutral yangs in digria, piet ten share. Do neither neutral sign in yadre, helium 3, Janus spectrometer go, lithium 6, Janus spectrometer ne, nishinji doka, she e neutral dynamo efficiency sign ye di, asana se ma, ngaseti, boom ya ma down triare, to be yin di, energy resolution, sign in quetcha nizwan, bukan jangu le triare, now gang more chirkugaro, helium 3 ha, dressing bones and net, don't you nine be, lithium 6 garo, dressing in ne, don't you nine abe pete, Tabime, fast neutrons mia adredo, counter ye efficiency, swan ye ha ne javi, ten power minor five ma, ten power minor sekanda, si jang duyare. Nga, gwe chin, ye dressing mia. Bongman apie, fission even material go, counter ye atomian vima, area de demu atinta, ten microgram per centimeter square ma, 2 milligram per centimeter square, train si do, liney apie da centare. Tabime, Gwetji say by Miaye, Swan in Yamada Jang, Gwetji say by Tegat Kuha, a dream in the Vien Loye, so we mugo, Kanya Rama, a tall dancy mado, Limbiago, Tolo Nine, Gwetji say by Miago, gas counter, Dangwe P. Ye dresser, scintillation counter, Yam Yang Dow Ye dresser Domaho, Simicoda Daddy Data, the Piliago, Santa Gria Takune, Santa Dinda Nine Bare, Nuclear reactor kuma lube, alomian mare, neutral chatan to go, fission counters miane, sabji lila nai mare. Now, activation method, no so anila jango, pocha be mape bare. Le, activation method, no so anila, tame neutrons, apu neutral chatan to the kune, titre kanyade, dressing in yazuha, radio 30 jam mupia bojang, farmis ka dreshi ke bare. Yentrishimuga, slow neutrons, Santa Dinda Chingo, Chipozi Kevare, New Ya Redu 30 Jamugo, Dinda Yen, Chenanchi Shimuha, A Redu 30 Jamu Yet, the Damboma, Mudine Vare, Redu 30 Jamu Yet, the Danha, Tagene, Neutrosi Jando, Dreson Mide, a chaine, New Ya Redu 30 Jamugo, Satin Dinda, a chain tip, Nyaswa, do down Roma Pipavu, a sober Dinda Mumiadre, Redu 30 Jamu Yet, the Dan, 0.1 second ma, 10 power 4 years a dream ma, a don't win a go do yare. Kusabiro, scintillation counters for slow neutral detection. Neutral ne, santa dinda chin to, shang yang tau yi dresser mia a jango, bocha be ma pibare. Nga, scintillation counters for slow neutral detection. Neutral ne, santa dinda chin to, shang yang tau yi dresser mia. Susan Lila Dumyaga, slow neutral scintillation counters amyumyogo, titrain kevare, neutral ha, yam yam dao chingo, diametolo nainaja, neutral ne dopia mupia bobby, yin piazi boring, neutral two piatan dwado aka, ayo pipozi do, piatra mu tolo nain do, phosphor bar windi, piazi echo, machine piet lu abare. Phosphor bones how care dream, a lean like yam yadi, lean yan don no pit, do de lali shide, she uni langaro, bora dance bound net, since our fight loa palm yard, let's see sit at her and nilango don bare, neutron net, bora dope yamuma tralado, effa particles yadi, since our fight net, they are mupibi, yam yam dao chingo piposi bare. Figure 2 ma pop ya tare bongaro, scintillation counter UC a photo multiplier ju, a limboa milo taku, don't you tado, yam yam tau ye dresser ye, bongwe pibare. Now to cool nene, photographic emulsion in cloud chamber as slow neutral detectors. Neutral nita in kriya mya pit dondo, lengthy seta ne, ten kamya a jango, bocha be ma pibare. Chao, photographic emulsion in cloud chamber as low neutral detectors. Neutral ne dangriya mya pit dong do, lengthy seta ne ding kem ya.
အထက်ပါကရိယာနှမျိုးစလုံးမှာနျူထရွန်များကြောင့်ထွက်လာတဲ့တဆက်ခံလေယာဆက်ဆောင်အမုန်တွေရဲ့သွားရလမ်းကြောင်းကိုမျက်စိနဲ့မြင်တွေ့နိုင်တဲ့အတွက်စလိုးနျူထရွန်စမ်းသပ်တိုင်းတာခြင်းမှာအတုံးများဆုံးသောကရိယာများဖြစ်တယ်။အလင်းတီစေးသားသည့်လောမြင့်မာသောဖိအားတွင်အလုပ်လုပ်သောတင်ခန်းအဖြစ်ယူဆနိုင်ပြီးအဆိုပါကရိယာနှစ်ခုစလုံးမှာအမျိုးအစားတူသောသတင်းချဲ့လက်ပမာဏကိုထုတ်ပေးပါတယ်။ ကရိယာနှမျိုးကိုခွဲခြားအသုံးပြုနိုင်ရန်သိရှိထားရမယ့်အချက်အလက်များကတော့အလင်းတိစေးသားကပုံပိုတိလွယ်မှုကောင်းပြီးအားနည်းတဲ့နျူထရောပင်ရင်းများတွင်ပိုသုံးဝင်ပြီးတင်ခန်းရဲ့အားသာချက်ကတော့တင်ခန်းတွင်းမှာဖြစ်သွင်းတဲ့ဓာတ်ငွေ့ကိုစိတ်ကြိုက်ရွေးချယ်နိုင်ခြင်းပဲဖြစ်တယ်။ Immunogen-technique-seda-nipinyaha-jee-maare-do-te-mu-phe-po-khe-vi-je-pye-to-a-tain-ta-tuen-ti-lue-mu-degree-immunio-si-do-nucrea-immunions-nyaa-go-phe-po-do-te-si-khe-ba-re-nucrea-immunions-kriya-a-to-to-myam-nyaha-7-nitrogen-40-neutral-proto-C-carbo-3-reaction-ma-te-se-slow-neutrons-detation-at-we-at-tong-win-de-ti-ta-tien-sha-do-nitrogen-pa-ma-na-pa-win-ba-re- အဲ့ဒီမှာအပူနျူထရောဆုပ်ယူမှုဖြစ်စဉ်မှာထွက်လာတဲ့သွားရလမ်းကြောင်းမိုက်ခရိုမီတာအနည်းငယ်ရှိသောပရိုတော်ကိုအီမျူရှင်းစ်မှာတွေ့ရှိရေတွက်နိုင်ပြီးအပူနျူထရောဖြတ်သန်းထုတ်ပမာဏကိုခန့်မှန်းနိုင်ပါတယ်။ခုနောက်ဆုံး detection or intermediate neutrons အလယ်လက်နျူထရောများစမ်းသပ်တိုင်းတာခြင်းအကြောင်းကိုပို့ချပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ခနေ Detection or intermediate neutrons, alele neutron mia sanda dinda chin. Swain alele shire neutron mia ye cross section mia ha ionization radiations ion pyu pya twet chin ye low low de pi a go ya pho alon nei ja ni ra jaw thu that de alwa shire synthesis elements ion contrasting mia lo at da go twe ya de da ba me gamma rays thol lot de ion contrasting mia ga ro acha ion contrasting mia lo thu the bo ma lo ba bu 5 boron neutral alpha 3 lithium 7 star 2 3 lithium 7 plus gamma 480 kilo electron volt reaction မှာ ထွက်လာသော soft gamma rays ကို အသုံးပြုရေး rays နဲ့ bowe တို့က အလက်အလက်စွမ်းရင်ရှိသော neutron များကို တိုင်းတာနိုင်သော ဒီ data တစ်ခုကို 1953 ခုနှစ်တွင် တည်ထွင်ခဲ့တယ်။ Swain 1 kilo electron volt အထိရှိတဲ့ neutron များကိုပိတ်ကာထားနိုင်သော 5 boron အလွာများကို ဒီ data အဖြစ်အသုံးပြုနိုင်ပါတယ်။ တစ်ဖက်သွားလမ်းကြောင်းရောင်ပြောင်းတောက်ရောင်စင်တိုင်းကိရိယာတစ်ခုမှာအလင်းတောက်ပမှုကိုတုတ်ပြန်နှုန်းမြန်ဆန်တဲ့ sodium iodide phosphor ကိုအသုံးပြုခြင်းဖြင့်အခြားရေဒီယိုသတ္တိကြွပင်ရင်းများနဲ့ cosmic ရောင်ခြည်တို့ကြောင့်ဖြစ်ပေါ်သောနောက်ခံနောက်ရှင်များကိုအခိုင်အမာဟပ်တားနိုင်ပါတယ်။ထို့ပြင်ခဲယန္တာနှင့် neutral အကများပါဝင်တဲ့ ဖြတ်သန်းစနစ်တစ်ခုကိုလည်းပြုလုပ်ထားပါတယ်။အဆိုပါဒီဒက်တာတွင်ဘိုရိုဒီဒက်တာအီတစ်ဖက်တစ်ချင်၌ဆိုဒီယမ်အိုင်ဒိုက်စ်ဖော့စဖာပါဝင်သောအလင်းပွားမီလုံးတစ်ခုအဓိကပါဝင်ပါတယ်။အသုံးပြုထားသောဘိုရိုပမာဏဟာစွမ်းအင် 1 kilo electron volt မြင့်မာတဲ့နျူထရောကိုမပိတ်ဆို့နိုင်တာကြောင့်နျူထရောစွမ်းအင် 5 kilo electron volt မှာ efficiency 95%ခန့်နဲ့ neutral swain 50 kilo electron volt မှာ efficiency 100%ခန့်အထိ short ကျနိုင်တယ်လို့ခန့်မှန်းရပါတယ်။ခုပို့ချပေးလိုက်တဲ့သင်ခန်းစာကို glue design နဲ့မသားနားထောင်မယ်ဆိုရင်စတုထနဲ့ယူပဗေဒအထူးပြုចောင်းသားចောင်းသူများအားလုံးစစ်မှတ်ရမှာအထောက်အကူဖြစ်ကြမှာပါ။test board နဲ့ study guide မှာပါတယ် exams နဲ့ exercise တဲ့ပုံစံတွေကိုလည်းလေ့လာဖို့လိုအပ်တဲ့အကြောင်းမှာကြားရင်သင်ခန်းစာကိုဒီမှာပဲရပ်နားလိုက်ပါတယ်။